Musica Bella ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Cura93 Sono tornato sui V Perché? Perché voglio giocare con un'altra modalità Una modalità molto più carina Ovviamente perché hanno tolto quella carina dei gesti Dove si uccideva con un gesto Ma va bene Non so perché la facciano durare due giorni, tre giorni Quello che cacchio è e poi la tolgono Comunque sia, io volevo giocare a gioco delle armi Perché questa è un piscio Fa proprio pisciare dalle risate Andiamo subito a farci una partita Eccoci ragazzi, siamo su Scorch Gioco delle armi Partiamo con una bellissima Bella L'arma dei New Bonnie Andiamo Dai 4, 3, 2, 1, go Allora, stronzo qui Scappa lo stronzo, scappa Via, via, via Come cazzo si chiama Il MAKTAV 45 Mamma mia il MAKTAV Oh, ci prova il cuore Non uccide Oh Uccide in che schifo di arma Io ero già pronto facendogli il culo Invece è un'arma di merda Oh, ci ho il cuore ancora No, DCM di merda Andiamo Via ancora il cuore Il cuore, vede l'avversario E lo uccide Via Oh Oh, ce la fa, ce la fa Che schifo che curre Lentissimo Cos'è quest'arma, cos'è? Racine Oh, Racine Ancora il cuore Via Dai, non Ah, il Volk, ok Volk, il cuore ancora va avanti Auger Carma di merda all'Auger Mamma mia Mamma mia, ancora il cuore Si aggancia Boom Il cuore ancora Fucile a pompa Banshee Oh, ancora il cuore Ce la fa Li butta giù tutti Li butta giù tutti Non ce n'è per nessuno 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 Il cuore OP Il cuore OP Andiamo avanti Eccolo Oh Eccolo Che non muore con un colpo Oh, mamma mia Carma di merda Io la chiamo L'arma del cazzo Mamma mia L'osa Non puoi usare niente Con quest'arma Fa schifo Ma il cuore continua Il cuore continua Lo vede uno Lo punta Lo punta E lo uccide E lo uccide Grandissimo Andiamo col proteus Verso nel fucile a pompa Oh, mamma mia Il cuore Oh, mamma mia Mamma mia Mamma mia Il cuore Guarda combina il cuore Ma vai a fare in culo Una bo di merda È così che giochiamo Ragazzi Ti sicuri? Boom Andiamo avanti Ancora Se ne trova il contenito Così ragazzi Andiamo Cosa? Mamma mia E finisce subito La prima andata 19.6 La prima andata Il cuore Non so come il primo Se la sia scampata Non lo so Ma il cuore lo uccide E adesso passiamo Alle esultanze Subito al secondo round Eccoci ragazzi Siamo su pressi Pronti per il secondo round Andiamo Si parte con Con Loni ancora Ancora Loni Dai, dai Si collegano i più forti Ragazzi Andiamo arrivati Il cuore Subito Punta qui Troverò l'avversario Si, l'abbiamo trovato Bonta Ah, ecco Bello Bello, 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 bello Wow Va a cagare Va a cagare Va a cagare Vaffanculo Andiamo avanti Cura, ci prova Ancora Deve portare a casa Il secondo risultato Prezioso Mamma mia Che si forra G Oh Va avanti Loni Oh Mamma mia Il cuore Mamma mia Karma di merda Karma di merda E poi ce l'ho dietro Ma come cazzo Ma come cazzo Sono fatti Di spawn Peggio Di tutti Contro tutti Boom No Non ci credo E ce la fa ancora Il cuore E ce la fa ancora Il cuore Mamma mia Mamma mia Cosa sta combinando Wow Wow Mamma mia Che schifo Dai E fammi spawnare Vor con due E vai Oh Che cazzo è Questa cosa Mamma Wakanda E la cotta È natale Il cuore Non si vuole Far intimidire Degli avversari Ancora Ancora Ma no Sei un figlio Della merda Anche tu Grandissimo Pure ci prova Oh Mamma mia Ce la fa No Ragazzi Che culo Che hanno Sti qua Che culo No Ragazzi Ragazzi Che uccisione Mamma mia Che uccisione Il cuore Che uccisione Cosa ha fatto Cosa ha fatto Il cuore Mamma mia Lancio Perfetto Lancio Perfetto Che seconda Vittoria Mamma mia E ci fermiamo Qui Perché il cuore Abbiamo andato Giustamente Non le va a dire Agli altri Con la sua palla Fa canestro E poi se ne va via Poi se ne va via Per questo mondo Di mortali Lui è immortale E se ne va nel suo mondo Ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto A me mi sono fatto Due risate Usciamo da questa lobby Come è solito Vi invito a scrivervi Commentare Mettere mi piace Se ovviamente L'avete apprezzato Ehm Cosa posso dire Ci vediamo Alla prossima Molto presto Bene ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti